Oras madihita salut na manginang. Tapok kama parminggota. Martangyang nahohom mahita. Amin. Hurian itu hatta, hari hamona ngado arion di saluhut halak Kristen, ainung ngamonang Kristus manaluhon hamatean, dang margogo besorop ni hamateani maniopi akan aporsea di tuhata Jesusi, laos hari haheon ni Jesusido nang natahalason gandup ari Minggu, di bagasan gurasa ni hamonangan ni Kristus, manaluhon hamateani, upasana selamat paskama dihamu saluhutna. Haheheon ni Kristus ya namate, papatarhon iba na do pargogo alanii, marlas ni roha mahita totong makatidakon, nunga hehe Kristusi, hitape paheon na do muse, marede mahita sian buku ede nomor 633 ayat sada rodi ayat tolu, nunga hehe Kristusi. Marhite-hite goar ni di bata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi porbadia,
na tumapalangi do tanoon. Amen. Haleluya. Di Tuhan di batat tayi do hatuaon, dohot hasangapon, dohot hamulyaon, dohot hagugoon. Na paiheon Tuhan Yesus, ido paiheon, dohot hita sogot ala ni Tuhan Yesus. Haleluya. Martangi yang mahita, ale Tuhan Yesus Tuhan nami, nama dok maulia tedo hami tuho, ala ditaluon ho do dosa do hamatean, marhite-hite hama matemi, ala disondangi ho do tanoman nami, asa marpakirimo na mangulu hami, ala ni hai heomi, dang bema biar hami mida hamatean, ai ho do ulu nami, ruasmu do hami, di pausat hodo hami sian haholomon tu hatiuron, sian hamatean tu hanguluan, atong pargogoy mahami mamuji dohot mangului ho ari-ari, pasangapon ho di bagasan haporseaon na mangulu, pay masahat hami tu lambungmu. Amen. Patik ni debata di pesta parjolo perningotan hari haheon ni Tuhan Yesus, imana tersurat di Psalmen 96 ayat 2 rodi ayat 3. Edehon hamu majahoba, puji hamu magwarna, baritahon hamu ma hatuaon na garumpari, pajojor hamu ma di tonga-tonga ni aka perbego hamulion nai, di tonga-tonga ni saluhut bangso halungangan, akan nabinanay atong ramangidogogo mahita tu debata mangulahon patiknay. Ali Tuhan debata say pargogoy mahami mangulahon naombar tu patikmi. Amen. Jesus name. Tatopo timadosata diadopan di debata, martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amanami, para si rohana sumurong, napungudo hami di jolom martangi yang tuho, mangido siyan nasa rohanami, hasasani dosa nami saluhutna. Pu para hatopot hami do, ala hurang marurat hatam di rohanami, dinaro manosak hamaolon dohot parukilon. Gabi olo do hami madabu tu padelean, ala ganggu rohanami, dihagogomu mangurupi hami. Patiur mamataniha porsion nami Tuhan,
marni dana sai totong doho rap doho tami isude partikian doho tingan. Tata mahami marhite-hite asin ni roham. Jala sesa modosa nami saluhutna. Alani pakokop niya anak aholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus si Pangulo hami. Amen. Baga-baga ni debata taringo tu hasasani dosata. Isebe mangaluhon akan na pinili ni debata. Debata do nama mitori. Ise do nama dabu uhum hamaguan. Kristus Jesus do naung mate. Alain dada holani naung mula mangulu do. Jala di siamon ni debata do ibana mangudihon hita. Hasangapon ma di debata na nagijang. Amen. Refleksi Paskah, dang tarsirang hamateani hita sian holong ni tuhata. Dingoluon ikon adopata do hamatean. Waso hagogon naso tarida. Parhuaso na mangaso gogo. Akan nanaing masa di jolo naso taboto. Termasuk pandemi COVID-19 sia. Nama korhon torop aguan hosa. Molo dibahen pamareta usaha asa humatok masyarakat Indonesia taruli divaksin. Sada usaha doi asa sisi sian ngoluta pandemi COVID-19 sia. Halleluya Yesus Kristus, podo haheon dot panguluan deham. Hahiheon ni Jesus manaluhon hamatean. Patakason na suadong na boy manirang hita sian holong ni rohani tuhatai. Ihalak na porsea, sorop ni hamatean dosa na makorhon hamatean, nunga ditaluhon Jesus marhite haheon na, nunga talu behamatean, jo hamatean di dia hamonangan mi, jo hamatean di dia sorop mi, ibagasan panoginogion ni holong na, taulama ulauta, nang peragam hamaolon, parukilon na margati soring, mangarongom ngoluta. Halleluya Yesus Kristus, podo pakirimon nami, tugu-tugu mahami di bagasan holong. Tuhan Yesus na manaluhon hamateani, ibana do parmahan na denggan di ngoluta, jupalo jahita di paraloan ni haporseao na madalani ngoluon, ibana do pasabam rohata, jupata ado piragam na pasorat hita di ngoluon, ibana do madongani hita, tukot dohot patahina do mangapuli hita. Di pardalanan ni ngoluon, unang marnaloja hita mangula lomo ni rohani tuhata. Alata boto, dang pasob buon ni tuhatai hita manabur di bagasan ilu-ilu, gabi manggotil si suada. Molo tahalo jahon manabur di bagasan ilu-ilu, totu jalota do pasu-pasu sian tuhata.
hata ni debata turpuk di pesta parjolo hai heon ni Tuhan Yesus, imana tersurat di Psalmen 100 ayat 1 rodi ayat 5. Puji ma Jehovah aleto diku, jalan nasa rohakku di bagasan mamuji guarna nabadiai. Puji ma Jehovah aleto diku, jala unang tung halumpahon denggan ni basana sasudina. Ibana do manesa do sam sudina, ibana pamalum akasahikmu sudina. Ibana paluahon ngolum sian hamagoan, ibana maktupalhon ho denggan basa dohot asini roha. Ibana pamahap roham marhite-hite dengan basa, asa mulak posoho, songon pidong Raja Wali. Ima sahana, martua do akana tumangihon hata ni debata, jalano peopsa. Amen. Tidakon maha porseotai, songon nahina tidakon idong atas saha porseaon, disandok portibion, ramah hitam madok, ahu porsea, di debata Jehovah, ido ama pargogo naso hatu dosan, na tumapalangi do tano, ahu porsea di Yesus Kristus, anak di debata Jehovah nasa sadai, imana tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabe sia tondi porbadia, andorang sabubuan. Ido tuhata, natu mau dan bernit, di pangumuman ni silatus, nama tetarpajal do ibana di hau pinar silang, na tua-tua notoru dung ditanom, na mula mangolu di hari patoluhon, nama nai tu surgo, lau hundu tu siamu di debata Jehovah, amanai pargogo na suatu dosa ni, di sima ibana, pai mamula sogo tu tanoon, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Ahu porsea di tondi porbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hato pani halak Kristen nabadia, doho dia sesani dosa, doho dia taina mandok, mula mangulu sogo daging ni halak naung mate, doho danguluan nasora suda. Amin. Oras marita saluhuna. Titing diuriata KWP Ramangun, Minggu 17 April 2022.
permingguan di HKBP Ramangun. Jadwal dohot hatotuan ni permingguan di HKBP Ramangun, boy mata jaha di harotas titing ni huriata. Mardomo alanunga ditotopon DKI Jakarta gabe PPKM level 2 mulai bulan April 2022 ruas nanaing marminggu di gereja nunga boy be tolo halak sabangku toh tetap menjaga protokol kesehatan. Pertanyaan week Rabu 6 April 2022 pukul 10 siawib patu paun ni huriata do pertanyaan week marhite live yan YouTube HKBP Ramangun. Pinangi do tuhita asa madohoti pertanyaan bagas tabe. Perningotan ari haheheon Tuhan Yesus Kristus paduahon. Senin 10 April 2022 ima pesta paduahon ari haheheon ni Tuhan Yesus Kristus di patu pahuriata do pertanyaan berbahasa Indonesia masuk pukul 10 siawib sudah penguan kor asa madohoti kor evangelisasi kor dalam tahun sehatian sudah ruas ni huriata asa madohoti pertanyaan ini parheheon saksi perempuan huria manang SPH Minggu sadarion 17 April 2022 ima parheheon sesi perempuan kuliah HKBP Ramangun. Para geda menjahati ting pelaten do penerima tamu ima sian ina. Sipul menjahati tingon adong do sambutan sian pengurus SPH sude parmingguan. Perayaan Paskah dan parheheon sekolah minggu. Sekolah minggu naing patupaun perayaan Paskah dohot parheheon. Aka kegiatan na di patupa, boima di jaha di harotas titing, manang di web HKBP Ramangun. Pada kesehatian ina Sora Geraja. Hari Jumat, Minggu tanggal 22, saat tanggal 24 April 2022, pungan ina Sora Geraja patupahon ibadah kesehatan meringanan di kawasan Puncak Bogor. Sudema anggota punguan ina Sora Geraja asa madohoti kegiatan ini. Pembagian bingkisan Idul Fitri. Partu program dohot anggaran HKBP Ramangun saksi kemasyarakatan tahun 2022 patupama pembagian bingkisan Idul Fitri keluarga sekitar gereja hari Sabtu 20 April 2022 pukul 10.30 WIB Paringanan di ruang Timoteus. Penerahan naniuluhon ni pendata rasot rap do stasi kemasyarakatan ruas natabba. Minggu sadarion tajala do gabe ruas natabba ima keluarga loh anata Pasaribu Jessica Rauli Purusiburian rap doa sahala yang nakon nasida Rosian HKBP Resort Martoba Pematang Siantar alamat apartemen Basura City Unit A tak Sapronom CP Jalan Basuki Rahmat nomor 1 Pinang Besar Selatan Jakarta Timur Duran Sawit Jongjong Mahamu. Tuhat tama nama masu-masu nasida gabe keluarga nadenggan di tonga-tonga ta umuwi dolon itu hatta titing naneng marbagas titing paduahon naing majalo pasu-pasu perbagasan ma andareas januar anaikan nenggolan ruas ni AKBP Tangerang Kota anak niamat Dr. Randus Batara nenggolan tubuh ninata 5 boru tampunan dohot orwana cinta gladia boru pardosi ruasnya AKBP Ramangun Wik Ramangun opat boru niamata karipun pardosi nahinan
tubuh ni inata berliana buru simajutak pamasuk-masuhan hari Sabtu 3 April 2022 di gereja HKBP Resort Tangerang Kota. Tuhatama nama masuk-masuk nasida gabe persaripeon nadenggan tonga-tonga ni Priata Lumobi di Jolo ni Tuhata. Namording. Nah di hari Rabu 10 April 2022 nunga jumolo moding sahalak ina Nur Santi Taulina Boruna Pitupulu umur 55 tahun tinading ni amata soek Simanjuntak Mahinan alamat Jalan Multikarya Sada nomor 22 RT 007 RW 0 ya Hutan Kayu Utara Jakarta Timur Wik Hutan Kayu Kaimanis. Kemudian hari Sabtu 5 April 2022 di TPU Pondok Kelapa Jakarta. Tuhata mana mangaleon gogo dohok pangapulion di keluarga namar sitaonone. Pelean dohot akka udut ni bawa-bawa tajahama di haras titing nang pinaradi ni huriata. Saya di pasu-pasu de Batama akka barita namasa dohot ulaun akka si patopata nahin sangat ni guarna. Songoni matiting di kita di minggu sadarion. Olate. Salom, horas madihita saluhudna. Segala puji dan syukur kita naikkan ke hadapan Allah Bapa di dalam Tuhan kita Yesus Kristus, di mana kasih setianya senantiasa dicurahkan kepada kita melalui penyertaan, perlindungan, dan berkat. Tuhan yang senantiasa menyertai perjalanan hidup kita, terlebih melewati masa-masa sulit pada pandemi COVID ini. Oleh karena kasih dan kemurahan Tuhan, perlahan pandemi berlalu, sehingga hari ini kita dapat beribadah bersama dalam keadaan sehat dan sejahtera, tentu juga dengan sukacita. Yang kami hormati, Amang Pendeta Resort HKBP Resort Rawamangun, Pendeta Banner Siburian MTH, seluruh amang dan inang pendeta, secara khusus Amang Pendeta Maruli Silalahi STH, yang kami hormati seluruh Ketua Dewan Koinonia, Marturia, Diakonia, beserta saksi-saksi yang kami hormati, seluruh amang dan inang Parhalado HKBP Rawamangun, yang kami hormati seluruh amang dan inang, serta saudara-saudara kami, seluruh jemaat HKBP Rawamangun yang hadir mengikuti ibadah pada Minggu Paskah ini, baik melalui offline di gereja maupun melalui live streaming. Saat ini kami menyampaikan salam selamat Paskah bagi kita semua. Dalam perayaan Paskah yang merupakan kebangkitan Tuhan Yesus yang menjadi keselamatan bagi setiap orang percaya. Dalam kebangkitan Tuhan Yesus ini menunjukkan kemenangannya atas kuasa maut atau kematian. Hal ini menjadi jaminan bagi setiap orang yang percaya akan kebangkitan kita kelak. Penebusan dan keselamatan melalui kematian dan kebangkitan Tuhan Yesus menjadi kekuatan dan pengharapan bagi kehidupan kita. Dalam perayaan Paskah ini, gereja kita HKBP Rawamangun juga menetapkan sebagai Hari Parheheon Perempuan Huria atau Kebangunan Rohani Seksi Perempuan. Hal ini merupakan suatu penghargaan bagi kaum perempuan HKBP Rawamangun
untuk dapat lebih giat lagi dalam melayani Tuhan, bersekutu, bernyanyi, dan menyembah Tuhan di dalam kesehatian. Pada perayaan Parheheon Perempuan tahun 2022 ini mengambil tema sebagai berikut. Tema tidak ada yang dapat memisahkan kita dari kasih Allah, Roma 8 ayat 38 sampai 39, dan subtema sehati dalam bersekutu, bersakti, melayani untuk menghasilkan buah. Dalam perayaan Paskah Parheheon Perempuan Huria ini, perempuan HKBP Rawamangun mengadakan beberapa kegiatan, yaitu kunjungan kasih kepada 18 anggota pengumuman INA yang kurang beruntung, baik oleh keadaan ekonomi maupun kesehatan, ke gereja tetangga, gereja marginal, yaitu gereja HKBP Marturia Pulau Gebang. Kunjungan tersebut dilaksanakan pada hari Minggu 10 April 2022 yang dipimpin oleh Amang Pendeta Resort Rawamangun, Pendeta Banner Siburian MTH. Kami sangat bersukacita dapat bertemu dengan saudara-saudara terkasih di gereja tersebut dan pengumuman perempuan memberikan ungkapan tali kasih. Ketiga, pengumuman INA turut melayani pada ibadah Paskah yang ditetapkan juga sebagai hari Parheheon INA hari ini, Minggu tanggal 17. Ibadah pukul 16.30 WIB dan ibadah pukul 19 WIB. Dengan bertugas sebagai penerima jemaat kolektan serta memberikan kata sambutan dalam rangka Parheheon Perempuan Huria, saat ini HKBP Rawamangun Bawah Koinonia Seksi Perempuan Huria disingkat dengan SPH membawahi 4 pengumuman INA, yaitu 1. Pengumuman INA pada hari Kamis, 2. Pengumuman INA Naomi, pengumuman INA Sola Gracia, dan pengumuman INA Gloria. Dan seluruh jemaat perempuan yang tidak tergolong lagi dalam Naposo. Kedepannya, kami sangat mengharapkan lebih banyak lagi kaum ibu, anggota jemaat kita yang mau mendaftarkan diri dan turut aktif dalam kegiatan kaum ibu di salah satu pengumuman INA yang ada. Pada kesempatan ini, kami mengucapkan terima kasih kepada Pandita Resort HKBP Rawamangun, Pendeta Banner Siburian, Pendeta Pendamping Perempuan, Pendeta Benhard Pangaribuan, dan seluruh pendeta yang bertugas di HKBP Rawamangun, Dewan Koinonia, dan tak lupa seluruh pengurus dan anggota pengumuman INA yang telah memberikan perhatian, partisipasi sehingga seluruh program dan perayaan Parheheon INA dapat terlaksana dengan baik. Akhir kata, kami panitia Parheheon Seksi Perempuan mengucapkan Selamat Paskah, Tuhan Yesus telah bangkit. Salam dari kami seluruh panitia Parheheon Perempuan Huria HKBP Rawamangun 2022. Tuhan Yesus memberkati.
Dame ni di batana sumurung do las ni rohani haheheon. Ima mangaramoti ate-ate dohot pikiranmu nabi. Di bagasan Kristus. Amin. Selamat Paskah madihita sudi. Songon naso semangat lu wah. Jadi tarsongon mak molo hugoraon nian nunga hehe Tuhani mitor alus tamu dengan semangat ati bulu mangangkat tangan. Tutu nunga hehe Kristusi. Ima halus munate. Tahu jima. Ya. Nunga hehe Tuhani. Nunga hehe Tuhani. Oleh ate mak ngahampir 99%. Jadi dalam tu sehat nama hita teh. Jadi amang inang manggohi las nirohata di bagasak kaporsiauta lau mamestahon haheheon ni Tuhatta Yesus Kristus hata ni dibata nagabi jamita ima sian Lukas 24 ayat 1 saat prodi 12. Alai di hari na parjulu dung ari sabat Roma nasida matsai sogot tu tanomani. Matat na khusus na pinature nasida. Alai nung nga digulang batui siat tanomani di dapot nasida. Jala dung bongot dang jupang nasida pakai ni Tuhan Yesus. Jadi dinajut rohana sida marnidasa gabe jongjong ma di labung nasida dua halak parabit na marlinang li. Alai mabiar marohana sida jala uduk nasida manaili gabe ninna halak odeng matu nasi. Puasa luluam muna na mangulu diinganan ni akkana mate. Dang dison ibana nunga dipahehe ibana. Ingot hamuma na hinataon nai tuhamu uju di Galileai dope ibana. Ai di dokdo ikko pasaton anak ni jolmai tutangan ni halak pardosa jadi parsilak konoton. Jala mulak mangulu ma ibana di ari patuluhon. Jala diingot nasida ma hatai. Gabe mulak manasida siat tanomani. Dibaritahom ma sasudenai tuna 10 sadai do tudongan na saluhutna. Si Maria Magdalena mai dukon ni si Johannes do si Maria ni si Yakobus nang akana asing na madongani nasida pabuah hotsa tu akka apostel. Ira turi-turia do akka hatai di rohana sida jaladang dia porsiai. Alai hehe masih Petrus marlujung tu tanomani. Di pauduk madirina pulik madi ida peak akka sapu-sapuna dungi muli maibana uhud longang dorohana marnigo nama sai ima saatna Uria di bagasan goar ni Tuhatta Yesus Kristus Tuhamu sudi na hadir di garijon dohot tu sudiaka amanami nanami ang hahanggi do pinaribot nama dohoti di jabu. Nunga hehe Tuhan. Jadi ikon sabutulna sumali dolas nirohat. Mames tahun Paskah. Puasa. Aheheon ni Kristus ima mameak pondasor na tubuh.
manang tumpuan ni hapor syaut. Dohot lapatan na bagas. Taringot tutujuan ni ngulutta. Nguluni akka na porsea. Amu amang inang adong masahalak naung muba manang bertobat. Gabi si iutok Kristus porsea tu Yesus Kristus. Disukpud dongan na may ba. Puasa ho gabi halak. Mengapa engkau menjadi orang Kristen? Dialusi ba na masongono. Songonon ma. Molo mardalan hamu tujulu tungi di julu adong ma sirpang adok tu siamun adok tu siapirang tungi dang di boto hamu dia do si pilih tomuna ke kiri atau ke kanan. Jadi HP di sirpang ni dalani adong dua halak. Sada naung moding. Sada nari naung namangulu dope. Jadi dungi ise do syukunom musian na dua. Ak dalan na nagsipilitomu. Nama Teodo, nama Dingi, manang nama nguluon. Nah, kamu amang inang. Tutura alusat tamay di bagasa ruatan. Alani Paskah ima hehe Kristus. Berarti mangulu ibana. Mula mangulu ibana dak tinggal di Tanomani. Jadi ala hehe ibana ima nagabe dasor ni hapor syaut. Pusat ni hapor syaut. Auso Kristus sia-sia ma hapor syaut. Mari suang di Kristus pe dohonot tama anggoholan namate do ibana rotu portion. Sarupa do tita jolma na biasa. Alay ala mangulu ibana totuom mana istimewa. Na sohya masa di portibiot sahat ro dinuai. Dan ngadong akka toko-toko pendiri-pendiri agama di portibion na hehe siyan namate. Ola Kristus Yesus. Iwoto hamudo amang inang sejarah na julu. Dia porsyai ala misir do. Firaun ido di bata. Di bata nasida ima Raja Parao. Jadi ditikina moding Raja Parao mangalili bangsa Israel. Bonom may bana sudi do parangan na di laut rarai. Dapok mabakkena. Dungi di sipamon gabi mummi. Ala makirim do penasida debatado si Raja Paraon. Musaiban.
Satu naing ni nadong lupi. Jadi satu naik pedang hehe lupi tabigi. Ale nunga mamet met inna, tamar met inna bakkenai. Jadi amang inang beda do tima, hola Kristus Yesus do. Pendiri toko na ilahi manang debata sa diri nagabi jolma biasa mate ibana alai hehe muse. Jadi do na si Paulus asugari so hehe Kristus rumar mahapursion nami. Ang adong lapatan, adang adong sia-sia sudi. Alai hehe Kristus gabe mardasorma. Jala hot, jala ibulma, ita makaporsiai Yesus Kristus. Kuria di bagasan goar nitu hatta Yesus Kristus. Atong ahado bukti. Ahado pengaruh manang dampak ni hamatean dohot aheheon ni Kristusi. Tu sudah halak Kristen saat tumai. Apa bukti dampak dan pengaruh baik kematian Kristus dan kebangkitan Kristus itu bagi orang Kristen sampai sekarang. Nah, ido amang inang nanaing idot. Lapatanna molo so adong bukti ido pemikiran ni jolma di porti saat rodungai ido bena gudang akka ugamo naeng na terus mempersoalkan taringot tu Yesus aladak porsia nasida adok kaheheot siya namate. Nah, dohot alasan-alasan na tertentu marhiti-hiti akka pikiran secara ilmiah. Nah, kamu amang itu. Alanido tapeak kondu marhiti haheo ni Kristusi disido peak sude haporsiaut tataringo tu haheo ni ita muse. Nak pehaheon perdagingon kebangkitan fisik nang kebangkitan ni rohani partodiot. Jadi nanang dohonon na dihitan waeng. Totu dia mah bukti-bukti. Nah boy sodorhonot ta ala panosak ni halak na mempersoalkan dope haheheon ni Kristuson secara fisik dan secara ilmiah. Dalam masa dope tahemuse. Nang dihalak Kristus sendiri. Nak peno Kristen di mana si yutuk Kristus. Saya dong dope marusari rohana pikiranna. Dak pola di dok, dak porsiau di Kristusi nong hehe. Alay di pagbayanan di pagkatayon na si pata idaon hira na so porsia do ibana nong hehe Kristusi. Ini yang paling berbahaya. Nang madok dihita halak Kristen na sungo. Jadi amang ina. Aha matahe bukti i. Na parjolo di dok di son ima tanoman na rumar. Kuburan yang kosong. Basa ala taida di dok si Lukas nak. Sogot manonggot nae diari parjolo borhak malumo biak kaparopuan laho mangalehon akka rupa-rupa tubak keni Yesus. Ape duksahat nasida
tu tanoman itu hatta Yesus. Nunga di dana sida loha. Batu na mangalak kopi kuburan ni. Dongang manasi. Idulo na deba matu bagasa. Tanga dong bedi sibak kedi. Ala tradisi nasida memang diizinkan yadui duk toluari. Iloas pamaretta dotiki nasida patupaon adat istiadat nasida tu akan naungo. Idok disinaki dibuam ma akka miak, jala dibuam manang akka ahadu warnion matsai sugut akka matat na khusus tusi ape di dana sida ma adong ngakosong rumar. Nah muamang inang jadi ahadu lapatan nyon. Lapatan nanakin tanoman na rumar. Tanoman na rumar ima laho patuguhon membuktikan bahwa Yesus itu bangkit secara fisik pardagi. Jadi di surat to si Lukas mata kasih tutunakin. Tanga dong bebak ini Yesus. Jadi adok tolu pangatusio taringot tuson. Ima haheheon itu hatta Yesus secara pardangingon marhite tanoman narumar Kristus bangkit dapat dibuktikan. Nah, jadi amang inang molo didok hedang disi bebana berarti ibana naung bergerak. Bakke ni Yesus na dipamasuk tu kuburani, ohom diam tidak bergerak sama sekali. Ale marhite haheheon secara fisik berarti Yesus bergerak keluar. Dari kediaman dia bergerak. Jadi na hudok ko sa minggu na salpu, dung minggu palmarum, minggu sitaonon itu hatta do hamamatena satu hari Sabtu nat pari, taidama udang do Yesus, ohom manahopi sitaonon dohot hamatian. Alai dang diboto halak musehibana, ohom bergerak. Marhuso ribana siat tanomani haruar lapatanna ibana bergerak meninggalkan tanomani on menegaskan adanya pergerakan fisik, pergerakan pardagingon. Bisa saja secara ilmiah adong do pihalak maddok mungkin dia bakkenai di takohala. Adong nama buat. Hidupan na si Maria dung diida tanomani rumar disukum ma pajagai. Itu dia dibek kamu bakkeni itu haki. Nah, dapatan na di balik ini mungkin ditakko bakkeni itu hatta Yesus Kristus. Jadi amang inang disoma nanidokna mungkin ada orang yang berspekulasi satu naing madok dang Yesusi nama tentar silangi dok na dikuburi halak na asing di manak sada sia sisean itu hatta Yesus. Nah ujung na lapatan na disok amang inang itu bisa dipatahkan puasa. Aidung ditanom Yesus di peyakko tu kuburani dilakopi malok batu nabal. Dungi disegel. Dung disegel dijaga ketat akka soldado. Edang bui halak jonok.
Holan jonok di ida di siboi di tak. Jadi tidak mungkin ada orang yang mencuri mayat Yesus itu. Yesus sendiri dona bergerak haluar hehe ibana sian tanomani. Mardaging nai baru ibana jala tabba mahuasona tarida marhataridan mahuasona. Dang diboto pasukan penjaga nihalak Romawi. Nah, keraguan manang adok spekulasi di takohala Yesus itu sudah bisa kita patahkan. Nah, mang inang. Jadi tutura perlu kita terus waspada taringot. Nah, paduahon tanoman narumari dang mungkin bedi isi. Saat tunuaik pedang adong bebakke di si. Manang bakke ni Yesus. Jadi tanoman narumari nang haruar pangisina siani ima Yesus Kristus bergerak keluar dan sampai sekarang tidak ada mayat satupun di situ. Isina tu Yerusalem. Nasahat tamu tu si. Aung dope bakke ni Yesus. So ngebakke ni Raja Parawi di mumi. Di balsem. Tidak ada. Jadi om mana didokna amang inang dang mungkin digatihon bakke ni Yesus dot halak naas. Nah, artinya Yesus sudah tidak ada lagi di sana. Nah, patuluhon didok disi taruh tanoman narumari ima laho patuguhon posisi ni Tuhan ta Yesus Kristus nunga mubah. Dia sudah berubah. Aibu ama ditulang, dirosaki. Pamatang ni Yesus ditikki na tersilangi. Alai ala rumar tanomani berarti Yesus bergerak. Artinya dia sudah berubah. Mubah ibana. Nah, di soddo porus ikut tanom di bagasan pikiratta doho rohatta. Jadi dangadong behalak nabui Roma dapoton na ikan. Jadi habar heheon ni Yesusi merubah pikiran yak kaboru-boru, merubah pikiran yak kasisean, merubah pikiran ni sudi halak. Si jaga kuburan ini. Bahwa Yesus secara fisik sudah berubah dia. Jalani ate. Tapa pos marohatta. Napa dua? Marhite hayonon di patogu jala di ojarma semangatta. Nama kapor saya Yesus marhite hayoni. Lam tugu mas semangat dihita. Ima semangat misioner. Taida nakke didok lisi dung di ida nasida kasisiani. Bakke ni Yesus dangadong berisi. Ujungna secara berantai. Nang mangida parjolo ima si Maria Magdalena. Ipa buaot wa kasisian nasing. Jala sisian nasing muse pabuahon secara estafet muse. Nungahe Kristus. Mitor muba masemangat nasida muse. Ala memang di bagasan biar nasida lupi. Menyembunyikan diri nasida. Ati tung ditakup pasukan Romawi nasida. Ala murid ni Yesus nasida. Jadi martabuni manasida. Ala secara estafet boru-boru na parjoli. Mamereng Yesus dang disibe nunga hehebana di pabua matuak kasisian nasing. Wah, mitor hebat mana parjolu si Petrus ate. Tung dibege tor marlojong ibana. Tung masuk nasida piga-piga halak tu kuburan. Bereng Malaysia adong dua halak.
namar pakaian dohop buhi namar linang-linang. Sianin yang botota heheon ni Kristus adalah juga campur tangan ni debat. Tungi di danasida makatai sisiani. Naso dihingot tamu do hatana. Mangi. Boydo ala ni akka sitaonon, akka penderitaan, kalut pikirat tadi akka masalah-masalah di adopat ta masing-masing. Bodoh hita sopit pikirat gabe pejet pakilalat. Ujung nadang dingok behata ni debat. Mungkin saja kita bisa emosi, bisa marah, tidak menerima sesuatu na tak alami di ngoluton. Gabe margudok pok kita, sedih kita, tangis kita, martabuni kita. Jadi ujungnya kekalutan pikiran kita menguasai kita. Sehingga kita lupa marningot hata ni debat. Itu pasti sering kita alami. Nah, jadi alani di dokma. Bahasa luluan muna. Namate. Namangulu di inganan namate. Satu penegasan harga dong. Namangulu luluan muna. Ale unang di inganan namate. Ano maksudnya? Naik taruli hita hanguluan, naik taruli hita semangat, naik taruli hita lapatanna sada gogo, lau mengatasi ka persoalata. Ale jojo tado hita di kungkungi dirajai akan namasa nasal. Aka persoalan nasal. Jadi molo na porsia hita nang hehe Kristus. Hehe bergerak ko mubah hosiani idu nanido. Awas hati-hati. Sedia haroronai. Wagam sudi bidang roh manosak kita. Apalagi menghadapi situasi politik, situasi budaya sosial, situasi masalah keluarga, masalah persaoran nuaingon, luar biasa ditikio. Ay sipata berengod do nga mekkel las maroha alay mo ni siluki di dangit-dangit ekkel naidak keluar sian rohan. Bisa saja itu jalan keluar di mana carana untuk mengatasi persoalan. Alena paling penting di hita. Molo neng mangolu ho, molo neng aduk semangatmu, molo neng dapatmu solusi dalam keluar mengatasi persoalanmu masing-masing. Unang lului di ingan namate. Namate ha. Nasalpu di namate. Memang mate do Yesus. Ala ni konspirasi politik. Ni akka penguasa lumubi akka nasoporsia. Mate Yesus. Ikoboluson nai. Ale haruar Yesus. Siya namate. Jala ditegaskan akka suru-suruan ini mewakili debata unang lului hamu namangulu dinamate. Nah, amang inang. Tardok isod songonon. Say somal dohi talau tu kuburan ate. Adong natwari ina. Amang hampir 3 bulan. Ganu pari auro tu kuburan ini. Tu si marhua may nataw sa petia parilao ala ni holong nalui manang along sesuatu alat ibay maju tangis na di si marningot ay burjudo huama nyo kubuan parisapom mo sigaret na isak ma day ma inna takmin otong manatuy si manamakuling. Adong musim mabuo si panganon haluan ni asoloman na. Taga mangulu ibana lomorho na panggang babi. Ibuat tu si.
Jadi tikimeme tahu adong dua kadongat ta sian agama nasing. Tikimeme ta mi mulu adong nasida namate wah mitor malujung buhami. Makaliangi inganani. Aidung lao nasida udang malisi buah-buahan. Bahu takupami langsung. Kigeleng. Wah tohodo nang dipangani. Nah, jadi ba ada udah mengujar hita. Laut kuburan. Tentu ini bisa membuktikan, menandakan bahwa adong dope pardomuan ni nama ngolu dok namate. Pero dari suruh-suruhan madok unang lului hamu na mangolu di ingalan namate. Lapatan namang inang. Molo jiara pehita itu kenangan saja. Dari ada unang mangabati hita. Olo do sipata dong nama saya sapedisi modum. Sa malugutan di gijang ni inabor ni na hinaholongan. Ati tung heheyan iba na siya ni marlujong ini. Tak ngahehebegu ina do tong. Kanido. Disodo naneng dohonon nadihi. Berubah kita bergerak. Kalaupun kita tapadenggat tapauli, inganan hinabor ni nataholongi. Lau hita tusima mereng sasahalia teh, titiki Jumat Agung do aheot songonon. Mengenang duhi. Jala gumudang medisi tahingot hatan ni debata. Si pata dang jujur hita teh. Amak tahe burjuni amat tahun na julu. Burjuni na tahun na julu. Ola burjuna diringot, ale takang na dang ingot be. Nah, jadi artinya di sana Yesus mau mengatakan kepada kita bergerak maju. Unang sedio tiak ke masalah-masalah. Naso marpipot aso naso peting be di tonga-tonga lingudu. Nama. Imana nido. Lao mahi kata pabua. Hui se pabuota. Pabua matu pahopum, pabua matu poparam. Opung munajulu songnod. Ringgas do marminggu. Sayodo parjulu tu gareja. Odo parjulu sajom adorak so masuk gereja ngahudulo di julu pabua akan adenggan nabi nain na tuaka poparamu marbarita ai nuai ngasi pata putus hubungan generasi tua dok generasi muda nuai ala ni panosak ni pemikiran na maju nuai na hebat yang diingok na dong opung na najulu. Manang dang dingok bihatan di bata tagan di mana mangalupi ka persoalan. Ale molo borha ibana siya jabu hataho sawoti jo. Hati-hati ya. Ingat Tuhan. Ingat firman Tuhan. Itu na perlu dihita. Apola gudang-gudang baru. Mari dulu kita berdoa. Itu si dono tatu dana. Nah poso. Jadi artinya di si bergeraklah. Lebih misioner. Mamaritahon, haheheon ni Kristusi. Monotagan susah anak kota, tagan susah dongata. Nung hahehe Kristus. Artinya yang tidak mungkin menjadi mungkin. Tangadong naso terbaik di bata. Itu kita tanamkan. Mulutiki menghadapi persoalan anak kota. Persoalan dongat. Ingat ngahehe Kristus. Manangahapi persoalanmu saya dong do jalan keluar. Ditongocot de bata. Ditongocot de bata ma suruh-suruan na pabuah tu kasih. Puasa disok kamu. Dang dingot tamu hatana. Dungi mahuom manasida. Totura diingok masada-sada. Dung dingot sada-sada. Maragalu hapi hami. Mate guru nami, mate Tuhan nami. Ape hehe bana muse. Tutu semangat nasida. Barani manasida haluar siapa sita bumian nai. Bergerak.
Lau mamaritaho barita na uli. Barita haheon ni Kristus. Ate inang ate. Unak saya olan margudok poko di jabung sahalak mu ate. Adok kui dari son. Manaon na marsait nama saya ate. Iparduket-duket de markursi roda tu son. Amang luar biasa. Dia dong do pidak danak satu nangin na. Oh nak kayak nama tua do madok tuau. Ai di oraya nak koku do piau tu gereja. Natari adong madok. Amang 2 tahun na udah kayak marminggu. Do piau marminggu. Luar biasa mang. Nah, malo mahita. Idu na ninubuhon. Nah, anani amang inang aheheon ni Kristusi. Manubuhon apa? Membangkitkan kembali jiwa misioner, jiwa mamaritahon. Hatani di mata. Napa dua patuluhon. Nah bukti lapatan na hehe Yesusi. Taidamon. Aha perubahan. Siya na julu. Siya parheo ni Kristus di abad patuluhon. Umusormat. Ari parsaoran. Manang ari parpunguan. Anggo halak Yahudi nama sai, hari perpunguan manang hari peribadatan persobaun nasida mamuji di bata rotu sinagoge bagas coron di bata di hari Sabtu do, hari Sabat. Ido ha porsion nasida mangargahon hari Sabat. So nabui polin jala butul-butul do kudus badia hari Sabati di nasida. Sampai lam salah mararati akapangatusyon na sida mapraktek ko na rin sabati. Dang boy manang mahua. Dang boy mangula. Dang boy mardalan lewat tulumil. Dang boy urupan mo lalong inang baon iba kartuktuk. Maluar biasa na. Alay dung hehe Jesus marhusor ma. Dang ari sabat be alay ari ming. Ala ari mingguido di sido hehe Jesus manugut. Amang ahanan idok na dison. Lapatan na dison ima ari minggui songon ari sadarion dang bui tarsirang sian haheheon nikri. Molo mar minggu hita nunga dito tuo be siya mulai abad patoluon di Kaisar Agustus nahinan marminggu mahala Kristen ari minggui dang ari Sabat dang ari nasi ari minggu. Jadi haputusan non madok tu ita mangodolo tu ita. Iya ari minggu inganata tempat taruakta lau mangaleo kita rohatta tutuhani hibul daktar sirangi sian haheon ni Kristus. Jadi mau hari minggu marningot aheheon ni hamunangan ni Kristus tuh. Jadi udah ngadong na marsak, udah ngadong na madeli ate 3 hari minggu. Tinggal hojo isatokin. Jalo jo gugu di 3 hari minggu. Lau mabigi Kristus nang hehe makamonakko kita. Baru napaduahon dipangidu di son. Jadi huria sahat tunuaing. Lapatanna tidak mungkin bersandar pada kekuatan dasar narab. Tidak hamuma, nga 2000 tahun nanti. A Kristeno di luas di bata, lau mamakke hari minggu, inganan pabadiahon di bata. Jadi lapatanna di siamang, ima dasar na tubuh. Udang do negara-negara ya karakyatna na marugamu nasing na ipawawahon na riminggo. Ima. Mudah-mudahan dak tolap satu naing. Mang inang isido secara psikologis kita odo karakteristik ciri-ciri ni haheheon ni Kristus. Napatuluon. Sapenuaing lapatanna baga-baga manang na siteanon na nilehon ni akristenon na parjului saat roninuaing na madasorhon hari minggui gabi hari parningotan haheheon ni Kristus laos ido na gabi si hati dakonot.
Sipata hohom do hita borhat siya jabut talau marmi. Naik angkot manang naik mobil hita. Hohom do hita di. Alay dang nasumar barita na uli hita. Jadi molo hudul hamu amang inang diangkot manang di bus do tahei. Ida hamu marpakaian natongam o parminggu mau. Ibereng tanda-tanda ciri-ciri ni hita. Oh lau tu gareja. Jadi misioneri pakat tidak konotai di Yesus Kristus nang di hari Minggu patuduho tuhalak. Bah, berarti adong dupi gareja HP. Lau tu gareja don adong dupi gareja. Jadi haheon ni Kristusi di hari Minggu nat sorusta marsaur hita na patuduhom ma rikot ni huriai. Itu rikok mahuria jongjok kuria diinganat tabi. Jadi hok mahamu marminggu di hari Minggu di gereja na hot na pinilita. So tung beadong di so terdaftar di so nale marminggu tu nasing. Kan ido na borat kan hari pikirani nama saya. Cipata las toruhana. Las luana madok. Angku hami amang ngamar minggu di sana. Di dia mu terdaftar. Di Rawamangun. Wah hohom nama iba. Luar biasa. Nah. Mulu nisilu kita dopi secara pribadi makatai buti. Aduh. Ubana somar minggu hutu gereja Rawamangun. Yang jauh itu sih. Acik rohku di bena lain. Dari bagasan ini. Ahai. Nah di sodo bena adong percakapan nah. Lau mamudai patuguhon apor syauni. Jadi hari Minggu ima hari natapar badiai natapar sangap lapatanna nahot di apor syauta. Garijai jongjong songon gedung ibana lau songon kalakna marpungu di sido hita lapatanna patugaon. Ini gereja kami. Kami bergereja di sini. Rohami itu son. Kami mau pertahankan juga gereja ini. Waduh benotap mempertahankan gereja molo song gereja na di Eropa. Dang adong becol mak dijual gereja. Ima digaen gawe bioskop, dibaen gawe stadion nina, gawe akainganan aka mall-mall. Luar biasa. Ate, hamu amang inang ruas ni uriatan na sugut las dolo haku mamerang kana poso baktian pajar subuh artorop daurasi. Itu nanti yang melanjutkan gereja ini, eksistensi keberadaan gereja ini kita pertahankan. Ido haheheon ni Kristus. Jadi dung nanget-nanget kita bebas anok kita siat kopiton. Wah. Tak pola bete. Anggo sadarion hot dope tulu halak sabang kuate. Aliang gori dia di Jumati, ala ni panosak ni akaruas naro bagabi hopat. Mudah-mudahan dang adong namar sait ate. Iku dang adong namar sait. Idu natadoki, ima hagugung kekuatan ni gereja, jongjong gereja di sada inganan. Amang. Nah, ngata boto biate, dia do bukti, dia do dampak do pengaruh ni haheo ni Kristus itu nguluta masing-masing do tungulu ni masyarakat. Jadi horas mahita las marwat. Kristus. Amin. Pinuji pinasangap mahwali Tuhan, marmulia matoktong ala hosian namate. Kabe mulak mangulu jala hami pe hot maha porson nami di haheomi ido nama bain merlapatan sude ha porson nami ibadah nami parsauran nami parmingguon nami do akka kegiatan-kegiatan di huriam nahu dohoti hami suak songoni nahuliak kami rohanami padimun-dimun pature-turehon pahebakkon uriam
marhiti-hiti akka pelayanan pakubasyon mamaritaw barita nauli, na saling mangapuli hami, saling patuguhon, saling paheheon semangat nami mangiutok ko. Pasu-pasu masudi ruas mudo parlalalu Tuhan. Suaksong ni nang akan nagali ala ni akka situasi ekonomi, situasi keluarga. Lumobi ma nang nagali ala ni akka parsaiton hubua kami matua lupa muale Tuhan. Grace marsinta buru tabunan litong sitorus sinaga Naomi buru tubing Eskia Natanael marbun nyonya sinaga buru sinabela Batara siaturi nyonya lubatubing buru tapea Otlan hutahayan nyonya sinambela buru nababan nyonya simanjutak buru sihobing Klausen sinduinata Desmond sianipar Elpin manik nurmani buru sihombing Tupal nenggulan Benny Daniel marpaung nyonya si marmata buru si mangucong nyonya si manjutak buru pajaitan nyonya si tua marbun buru nenggulan si tua espeuta soit Loise buru si regar Edison hutapea nyonya si han buru si tanggang Las Maria buru pajaitan Romi hutagaul Katrin saputri na 70 Hadar sida balok KM si hombing Otna tabunan Paimin jarius si torus Evangelis tua TAR sitorus Raden Marpaung situa Evangelis Teolina Bolusianipar Amang TP Simanjutak Siti Mawar Bolusilalai nyonya sitorus Bolusinambela nyonya Baster Manulung Boru Aruan Maruhum Tabunan situa Daulat Jannas Sitopul Tiar Situmorang nyonya sitorus Borunenggolan Daniel Erik Syahan Naomi Tobing Pasu-pasuma ubat vitamin si panganon dok si inumon na pinangan nasida gabi ubat may ali Tuhan asa parohon parhitian ni hama malumsa ni sahid na tinongos pasu-pasu keluarga sudi nama kubasi akan namarsaiti suak songoni nang akan namarsak alan sirang sian hamatian pagugu pa leonomu magugu do pangapulio dinasi suaksoni matahenang aka program-program di pakubasion ni huriam di arion do tutik kinane mobi nang aka inanami sola gracia nang martahi lao macalugugu syakatam do parsauran nasida asa saroa sah pikiran nasida sudi Tuhan mau liate hurupi ma patulus con pulau ni di bagasan anakmu Yesus Kristus martangiak kami Tuhan amin. Haleluya, naik
martangiang mahita pasahato peliata tu di bata. Ali di bata amanami na di banuagi. Odo haroroan ni saluhut si leon-leon na denggando nasa ulibasa na mauliutu. Upasat hami masian na nilomitu hami pilihan nami tu. Say jalo may gabi uap na khusus di julum. Pasu-pasu may jala ramoti asa huparhasyak kami pilihanon. Pati bulhon harajomu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay maruhanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami. Godang ni silolom itu hami, asalam girgir hami madok mauliate tuho, mar hite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale Tuhan debata amanami jala para siroha. Mauliate marohanami jala pujon nami ho. Ala naung ditubuko hami padua halion. Sian godang ni asi ni roham. Tupak kirimon na mangulu. Marhite-hite haheheon ni Tuhan Yesus Kristus sian nama. Nungagabi si palua jala si pangulu anak midiha. Jala ibana Tuhan nami, ibana ulu nami, si iutonon nami. Namarlas ni roha dohami nuaing marningot aheon nai. Nunga talu si talu hamatean, talu banuatoru. Dang mabiar behami mida hamatea dohot sorok. Ay nunga monang Tuhan nami, ulu balang nagugui. Ibana do manugyok kami siyan hamatea tuhaheot sogo. Alani iubain hupangit kami, saya si maruham patugu maha porsyon nami, maniok barita na ulii. Asa unang ganggu rohanami, dinahubulu cami hamatiani. Say sungguli maruhanami do rohan idongan nami, asarap hami siat parohaon na buruk. Asa tarulaw kami parangin ay baru, say pasu-pasu mahuriam, dohot parbarita nauli na mamaritahon haheheon ni Tuhan nabi. Asalam parsunggul akka napidem roha jala hehe sian dusa nabi. Say papos maroha nami makaporsyay. Naung mardame jala mardomu hami tuho ala ni pardengganan na pinatupa ni anak. Say pasabam jala pamalum marohana. Top pamarohan na yas dohot todi na marsihohot di bagasak kami. Asa tarhajong jokok kami, naukitor hami, ala ni hatigoran na pinatupan ni Tuhan Yesus Kristus. Sa isungguli mapakirimon na mangulu di hami. Asa tarapul rohanami marningot at kalungan nami, naung jumolo ni alakmi, jala asa tarapul rohanami manaon si taonon di hasyanganon. Saya puli maakka na matean, na dangol, na pugus, na somarina, akka na mabalu, dot akka na malungut tuban wag gidjang, marhite-hite haheheon ni Tuhan Yesus. Amen. Ali amanami na di banuagi. Say pinarbuya maguarmo. Say Roma arajaum, say sauk malomo ni roham di banua tongon, songon na di banua gi. Lehon matuhami sedarion hanguluan siapari. Sesa madusa nami songop panesa nami, di dosa di dongan na mardosa tu. Unak kami tu giho tu pangunjunan, palua mahami siat pangag.
patok tong maroham tu debata. Mula mahamu jalo hamu ma pasu-pasu. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sondakko Tuhan debata ma bohina tuho jala asima rohana mida. Di dopakko Tuhan debata ma bohina tuho jala di pasaor homma damena tu todim. Ami sudah padita nadirawa mangunon, to sudah parhubas seksi musik, nyanyian, suaksoni multimedia, dohot parlado sudah paragedda pajatikting, dohot namai wakili ina dison. Pasahat tot tuhita sudah, songong gatti nama si jalangak kita. Nunga hehe Tuhani. Tutu nunga hehe. Nunga hehe Tuhani. Oras badita sudah.